Tapi pun benar manusia cicang ring lingsir. Yén dadi pangidih gelah, mugi wastu. Amor maca Sang Hyang Agung Winangasari, catur naya sami catur paresa. Ané utama sing ada lén. Dija né. Baik. Tumbén tiang ayah mriki kelaplapan. Dan merasa tanah tiang. Tapi kapit. Niki simak ada BPD sareng sami ten. Niki istri sareng ada BPD. Sareng. Niki penontonnya sareng sami luar biasa. Napi sami agama Hindu, napi Kristen Islam niki? Ya, sami agama Hindu, iraga sareng sami nonton. Ngiring mangkin ngaturang puja pangastungkara pangandhari. Om Swastiastu. Niki ada talib kan dados menang ngajak titiang atur pangandhari Om Swastiastu. Sareng sami, ya, oleh dia mani utuh, Bu. Aduh, luar biasa penampilan. Tiang bangga ring BPD Gianyar sareng sami. Wah. Niki minang ampun lingsir-lingsir, painten semeton-semeton BPD kantun aja. Luar biasa, tepuk tangan sareng sami niki. Nah. Iraga hidup di Gianyar, Gianyar terkenal daerah seni. Napi ten wénten di Gianyar? Daweg niki ring Pura Penataran Sasih wénten drama gong perbekel se-Kabupaten Gianyar, luar biasa penampilan. Kanti kelemah coba balik drama gong wénten perbekel. Mangkin BPD ten nyak kalah. Makarya naler prémbon Cupak Rantang luar biasa BPD kuwi lho. Sané bénjang-bénjang jag iring titiang ka makarya Calonarang nggih. Sareng sami nggih. Yang tukang undang. Yang tukang undang sira kenyang kados bangké bangking BPD kuwi siki wénten. Aduh. Iraga hidup di Gianyar terkenal dengan daerah seni. Seni ada wénten di Gianyar, seni drama wénten di Gianyar, seni prémbon wénten, seni Calonarang wénten. Iraga hidup di Gianyar itu kaya dengan seniman-seniman, drama gong wénten seniman drama gong Bapak Puja. Ring Calonarang Jero Mangku Sromo tokoh. Iraga sampun nyak kalah saing, titiang jumah ring Kawit, titiang makarya arya titiang. Panucung ring Kawit titiang ngajak di Mangkura, tiang idang ya arya to. Kénten seni di Gianyar. Luar biasa. Ngalih ngaget misi jaga dina. Ngalih bulih teban biu aget yang dadi pragina nak mabalih ajak liu nya. Titi saya titiang ayah mrika ring Nusa Penida. Jam 11 tiang tinggal sampun suud, wénten pemangku, tiang nak makemit nonton. Tiang itu drama gong itu, luar penonton sampun medik-medik kan. Bah, wénten punika timpal yang sengit-sengit banyak dengan singkat, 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 main dapur. Semengan tiang jam 5 suba menék kapal di Kering. Pengenal ka jumah peman yang mesti ayah mesti luar biasa. Yang diatur yang pergi mara-mara. Satu alo bae setengah. Jodoh yang itulah. Mangkin minggal jepuk kena bulan, kena jepuk. Jodoh yang itulah nggih. Iya, buat yang nak tadi. Yang tiga kan Kadén niki gaé tekén mémé tiang ajak nanang ya. Jos aé ngajak tiang. Tiang nganggep putih lah bena bedik. Adin diajak padang setengah, yan dikedék kikil. Mengkéngkén ini pun bos dia ini cuma gaé. Sama kan ngalih tamu. Ajak tamu di Ubud, nyemak alit ke rumah. Alit. Cut ngejang maman sampi. Ngalap pedang cari. Ngadep pedang. Nyelem bébék cari. Luar biasa, dia nyemak gaé cek padang setengah kulit Ubud. Hei. Hei. Yén adin-adin. Udah nanti itu. Ha? Beli kamen dina lima, beli biu dina mulih. Artinya? Demen yang dadi pragina, ajak liu nak mabalik. Tepuk tangan jadi buat. Aduh, para orang yang ngayah di lakon, ngayah di lakon. Ayo demen adinnya. Ané nglanang di demen. Pada tumbén taman dadi pragina, pragina sesaup pedang. Sugra, Bu, di tukang arit. Aduh, sebrah demen adinnya man ngayah. Ané nglanang demen di man ngayah, aé kelap-lapan. Yé, di samping jaman kesempatan ngayah, kan dadi pragina. Oh. Mana ngajak orang seni Bali, ané madan, apa, Tupak Lantang. Tupak Lantang. Nah, di samping itu, oh, semua berbeda se-Kabupaten Gianyar, oh, bisa tampil, bisa ngayah, adol ayam. Ya. Oh. Yé, Bu. Tenang, Jang. Apa? Berani sing takon, Jang. Jang, pas saya, Jang, bulan sini. Orang-orang yang masuk, datang. Wah, ada kos umurnya bareng ajak masuk, jangan cuma dua cakep, betul. Yes, Jang, B. Kira kok hidup di Gianyar. Hah? Semua komponen jadi dibangkitkan untuk melestarikan seni adat budaya Bali. Adat budaya Bali. Benar. Oh. Uli di Probekel. Uli di Probekel. Ayo kepada sian drama. Drama gong. Dari BPD Kabupaten. Dari BPD Kabupaten Gianyar. Ayo kepada Tupak Lantang. Nah. Bapak ada sing, apa ada sing belum loh, ah, yang madan Nyai Bumi Gianyar. Oh. Kawan ke yang Gianyar. Apa aja Gianyar? Iya. Wah, sombong. Gianyar terdiri dari tiga suku kata. Woi, wayah-wayah tuh sakuat. Ayo, wayah, ampun, itu. Gianyar. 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 Di. Dengan gigihnya mempersilahkan seni adat budaya Bali. A. Agama pinaka dasar. Ya. Sehingga masyarakat Gianyar nyaman dan sejahtera. Tangan. Dong ada cenak belum pada jenang jongol-ongol tuh kene rasa. Ternyata tuh bocor. Mulai 5 kilo udah jangan apa. Sakit. Bener aja tadi tegak motor ngapal kok gitu. Iya, kalau tampil di publik di hadapan umum harus bisa. Aku yang melayani. Oh. Papan Gianyar tuh harus ada bangga hidup di Gianyar. Ada yang ranah bangga. Iya, Gianyar tuh bukan dari Bali. Wah, berbeda. Wayah-wayah sakuat Bali. Bang, selama gue di lapangnya orang. Ah. Bang, selama dia berdua. Oh. Bali. Bali. B, B A L I. B. Iraga di benak B bersih. Wih. Kéngkén pinaka mudaning jagat Gianyar, menciptakan kebersihan dan bawah. Terutama ring désa. Oh. Angkala ada jadi ada truk sampah. Ada truk sampah, ada bank sampah di banjar-banjar. Menjaga kebersihan. Oh, ibu-ibu rumah tangga ngabo kampil tas krecek, Pak, Pak. Oh, jangan program. Luar biasa. Tuh, rumah bersih. Oh. Ah. Ah, apa tuh? Nih, ya, Gianyar. Ah. Aman. Aman. Yén suba aman ini di Gianyar. Yén suba aman antar di Gianyar. Semua program ini suba jalan. Ya, no majalan. Nah. Anggar asih kuda manis paling duk-duk nyanjang nengke ratu nyamo megaena ratu merasa tes. Bener. Lu ya, kok. Mari kita amankan Gianyar. Ya. El. El. Oh. Ini mana Lestari? Apa nih, anak Lestari nih, Gianyar? Ya, jadi sebagai generasi penerus, oh, harus melestarikan seni budaya kita Bali, terutama ring Gianyar. Oh, ada seni samba. Bener. Ada seni pertunjukan. Bener. Oh, hiburan. Bener. Yo, nyalih Gianyar. Sangkana jani di kota Gianyar ada lantas ulang tahun kota Gianyar. Ini nyalih. Ini bener. Ini bener. Indah. Apa? Indah. Loh? Yén suba orang indah, yén suba lalu, sing apa? Oh, yang teman. Apa alih main sih? Apa alih anak Bali? Saya kuliah indah. Kuliah indah, kuliah nyaman, jagat Bali ya. Bener. Sangkaran tamu-tamu mainnya apa pipis. Bener. Benar. Sesuka pemadakan itu ini kita ini. Iya. Yo, yo, kéto. Né lanang demen ada sira kau jadi umat. Lén tadi kan udah kok mana sira kau tetes sendiri. Yén cang ngajak beli cai, cai awak belum. Yén dot ada bisa cara raga lantas ngalih kebisan kosong ibu di kayu tunana banyak ni. Oh, iya, oh, kenapa ngiring? Ya, oh, iya, iya. Dwagung Putra Palungguh Cokor Déwa durus-durus medal titiang parekan Palungguh Cokor Déwa sampun siaga nyanggra buah sampun medal Palungguh Cokor Déwa. Durus-durus Palungguh yang sampun siaga nyanggra buah sampun medal Palungguh Cokor Déwa di depan mangkin Dwagung. Lén, lén wibawan itu. Mamita lugra di tangan Dwagung. Ora sanggup jangan tangan sapa pedal Palungguh Cokor Déwa. Disambut tersuwir ini. Ina kamian yang sekali Sang Baskara liwat. Dilarang akan ketua galang. Cai parekan gelah kami. Luwih kadi kaki kemas rasa. Luwih kadi akasa tangkapan. Rena paripurna kadi rasa. Apa lima kawin? Napi sané makawinan waktu caya ring parek. Napi, napi pun pun nala manuti titiang ring ringgit pun. Ané makawinan sing ada lén. Yan wilang-wilang gelah. Méh uling setepak matan waton méayakan marekan kaki. Ulung pati yang surut-surut macam. Kéngkén to ibarat jagat. Yén dadi pendidik gelah. Mogi wastu. Amor macam Sang Hyang Agung Winata Sarina. Tetep jaya kasih. Dwagung, bilih punika nénten nyanak baosan malih, wah, titiang mamareng ring linggih Palungguh Cokor Déwa, kasuwé titiang mamareng belum katakan Palungguh Cokor Suéca, ring titiang sareng nyaman, titiang taler bakti ring linggih Palungguh. Ayo, Dwagung, sekadi atur, ati titiang ataupun mipun nénten nempas, Bapak. Aku lima pahawinan. Ingkang sumekan baos gelah nika niki. Bang Presiden Jaya Daru tangkil gelah. Memang ibarat. Kita masih sebenarnya. Iya. Mirip jaya sebenarnya. Akéngkén nunduk kemarin bilari takal nang kami jangkung. Pang mantuk sekali raos sastra, ané madan ora. Ra, kinara. Ratu itu pinaka penjaga. nunggalin daging jagat. Ritatkala gelah ngénterang madan panjak, sing lakar limpas tekén madan sastra. Sai kadén punikain gelah. Apa duén nunduk sastra niki? Tuan wénten mungguh ring sastra sané kabaos catur naya sané sama béda nanda. Nénten jemu binan-binan Palungguh Cokor Déwa di belakang liwat. Sing lepas masih unduk asta brata. Asta dasa panitia Prabu. Panca sriti darma Prabu. Catur naya sami catur paresa. Ané utama sing ada lén. Dija né? Di jagat Kediri. Catur Wéda, Panca Wéda, Gandharwa Wéda. Untuk budaya sing lakar dadi pas. Akéngkén pamargin gelah ritatkala ditantang. Nayaka praja makejang, bang bareng-bareng, ninggilan untuk singkilang-singkilang. Inggih, sedang becik baos puniki, menangis banget. Sané mangkin sampun makangkang panjak-panjak duwé inggih. Sareng sami sampun puput ngayah-ngayah. Mawinan gelah simangan lakar medal, cai patut ngiring gelah. Maseselah awucah-wucah sajeroning. Ngiring nawang apa iki, Bang? Apa itu, Bang? Apa, kami kan tuh, pasar kan, no? Ai, Bang, apa tuh? Melenang mangkin tuh. Melenang. Nyerempet-nyerempet, peken melenang. Yén pidan mare cai inget. Éngkén uluk peken. Yén ritatkala ujan. Maka sami punika datang air, dipun nglampah ukuran, yén datang ipun memor, nyerempet-nyerempet. Pedalem panjang-panjang lah. Aku pun ada lampas anak aja. Nah. Yén alun-aluné mabinayan kejati. Keras nyamlak, ibu-ibu. Keras nyamlak, alun-alun itu. Keras lari itu ibu-ibu di keliling lapangan itu. Iya, né sing ada lén pulau dua, pikangkan gelah. Akéngkén usaha lah, ngarti banyak-banyak lah. Iya, itu masih kalau Kita masih sebut aja. Iya. Nah, kali rasa suka mengajar di kesenian pas kamu. Ayo, wakil, Bapak. Makan itu, Bapak, betul itu, itu. Sing léang awanan nu sira pepelem rikane. Yén ada kang kerja, ada jantung ae. Sing matangin, ayo.